Hola, soy Antonio Folgens, un VTuber más del montón, y hoy les mostraré mi versión de Tiburones en el bosque de Cuarteto de Nos, que fue recomendado por este comentario de aquí. Aquí les dejaré el timelapse de este dibujo. Espero que les guste mucho el resultado final. Déjenme en los comentarios sus canciones favoritas para un próximo dibujo. Eso es todo, gracias y adiós. En quien confiar, atento a una señal, camino con cuidado porque no quiero